Madak suéca Ida Betara sané malinggih ring Pura Cempaka. Payu barang dagangané. Diastun alit. Dadi merta. Diastun raga Gedé Mantaki. Nangka bisa dadi merta gelo. Déwa Ratu. Rasa bengong, ibu ingat, kok dina iluh buka kéto. Nah, oh. Boleh ngipuang jani. Yén setata jenang, toréngan, sedeng iluh buka kéto. Nah, oh, ada anak, oh. Sampang. Rasa Yén nglawan-lawan rasané mata, rupan pamupanané kuat. Saja pesan dulu, yén buat kebagusannya, pengantin. Yang gedé ya anak uling wong Belanda. Ngajak iraga malu. Nanging solahné jeg cara anak Bali. Yang gedé ayo anak Belanda dadi ia bisa ngomong bahasa Indonesia besik taluo. Tuh, ning ranayang itu. Kesongsong gitu. Maju, Dédé, maju, Dédé. Apa jeraos kamu itu? Cedak bagus. Mimin atur, Ratu Betara. Kéngkén cemeraning sabuk Belandané. Para ajak bunga kénana bajang, cek langsung lelor, Ratu. Yén awai koné sing ketemu, sing ngidang sapa Mémé Ratu. Sang Hyang sampun dawuh tinggal. Yé, yé, kéngkén, kéngkén. Jalan aman, jani. Kéngkén kono. Koné melok saja, suba nagih nutup toko, nak kéngkén, kéngkén. Déwék ka Carangsari maderep. Jeg sing taén kenyel. Ipidan tugas nglaksanayang nyingkir. Sedek iteh déwék ngetep padi di tengah carik sambil gendang gending. Sing anggon nyarwang kenyel, nyarwang panes di tengah carik. Yén kéngkén kadén unduk, Méh Ratu, jeg teka kapal capung. Jeg ngindang dua sirah. Bin kesep. Jeg ngerepet lantas munyin bedil. Ditu suba i déwék megaang betén suami. Kéwala, jeg sing taén mula déwék ngrasang madan kenyel. Terus. Yé. Niki lo rai macam mungkin ini. Nah, kéngkén nénénan. Nang mai malu. Bisa led nyai teka. Bisa led nak kita nak kéngkén né. Sing ada nak belanja. Koné ada tamu uli Belanda. Ané nginep itu di istana Tapak Siring, ada tamu itu. Menir ada tamu né. Ratu Yuliana, Mémé. Oh, bener né sing ada réncang-réncang ingat pesu tuan mablanja. Gedang jadi bawa kuang. Né nak kéngkén né kenyir, kenyir ngajak dadua. Nak kéngkén kan nak cang né, Kék. Nak kéné langsung nih, kan. Nak kéné langsung. Nggih. Mai Déwa Mani. Uli puan jani né. Teka kéné né. Semut cening jeg égar tur jenang. Néné nak kéngkén Déwa. Nyawang tiang. Mémé, mémé, Pak Mémé nawang, jani tiang ngorahang unduk tekén mémé. I Luh Rai, kejujuk ngajak tamu Belanda, nyén mémé. Diangkut ké ia uli wong Belanda, jeg cara anak Bali nyentuh mémé. Sesanan ia nyén mémé. Makejang. Sakéwala isin keneh né suba tawang tiang kéné. Mémé, luh rai nak ka Semarang, ka mémé. Kénkén sing ka Semarang, kéto bagus tawang tiang, kéto semsem masih bareng. Nih, kéto masih baik. Nang adén-adén malu. Da jeg pesengan déwa ngaku ka Semarang. Marep tekén anak muani ané marep macekuk. Apa buin ia uli pura negara. Mémé nak sing. Yadiastun mémé taén pidan maperang ajak iwang. Mamusuh mémé ngajak iwang. Sakéwala mémé nak sing. Né jani. Anaké masih nyimani bukan. Déwa nyeselin déwék nini. Sang Hyang Surya sampun surung.